Атах тапсан олорон сарсыардаҥ ыалдьыппын кытары кэпсэтэбит. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын ыччат дьыалатыгар уонна социальнай коммуникацияларга министрэ Степан Анатольевич Саргыдаев. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Тыа сиригэр олорор ыччат ото тугунан олорорун, тыынарын, үлэлиирин-хамныырынан салайааччы быһыытынан өр сылларга үлэлээбит киһи билэн, билэн олорор буллаҕын дии. Онон хайдах сайдыахтааҕын, туох суолга тобулуохтааҕын эмиэ билэр билэҕин. Онон министр дуоһунаһыгар бу үктэниэн иннинэ туох ханна үлэлээбиккин баһаалыста көрөөччүлэргэ кэпсээрэ. Үтүө сарсыарданан Тэн мин бу ыччат министринэн ананым иннинэ дойдубар Чурапчы улууһугар Чулан Чурапчы нэһилиэгэр нэһилиэк баһылыгынан талыллан үлээн хамсаан кэлбитим. Ол иннинэ баһылыгы улуус баһылыгын социальнай боппуруостарга холбуйааччынан инньэ гынан оттон уопсайа бу муниципальнай службаҕа уопсай 13 сыл курдук салайар үлэҕэ үлэлээн кэллим. Оттон бу тыа сирин ыччатыгар этэр буоллахха тыа сирэ оттон бүгүн антах конкретно бу биһи улууспутугар тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан олороллор. Уонна бюджетнай эйгэлэргэ үлэлииллэр хамсыыллар диэн. Онтон ыччакка мин аннаата үлэлии олорон болҕомтобун уурбутум диэн бу кинилэр кыра уонна орто предпринимательство сайдыытыгар биһиги эдэр ыччаттарбытын кучуйаммыт бу холобура сир аһын олордуутугар, оҕуруот аһын олордуутугар улахан тепличный комплекс оҥорон үлэни хамнаһыыппыппыт. Маны таһынан былаана Чурапчыга үлэлии олорор биримэр бу Чурапчытааҕы государственная физическая культура спорка института баарын быһыытынан уонна техническэй колледж баарын быһыытынан холоро биһи Чурапчыбыт ыччат нэһилиэгэ диэн ааттанар этэ. Инньэ гынан былаана бу манна студенческай отряды кытта үлэни олох ыксатык үлэбин хаҕалаабытым. Ол курдук 2013 сылтан бу Манчаары оонньууларыттан хаҕалаан биһи нэһилиэкпитигэр студенческай отрядтар үлэлэрэ хамнастара биир сылы быстыбаккаттан үлэлээн хамсаан кэллилэр диэн. Оннотон маны таһынан ыччаты чөл олоххо угуйууга спортивнай залларга ити бу бүгүҥҥү саҥа киириилэри кроссфит курдук ити фитнес аэробика курдуктары киллэрэргэ ол онно эрдэттэн былааннаах үлэлэри ыытаммыт улахан спортивнай комплекстарга бары өттүнэн тренажердара, оборудованиелара баар буолуутугар үлэлээммит. Бүгүн ыччат үрдээх утумнаахтык спордунан дьарыктаналларын бүгүн биһи ситиһэн олоробут. Уонна маны таһынан булаттан саастаах дьоннорбутугар иһин биир болҕомтобутун уруохтаахпыт. Ол иһин булан Кытай дойдутун спордун бурдук сынньалаҥ бириэмэлэригэр дьарыктаналларыгар диэн таһырдьа улахан эмиэ спортивнай тренажердары туруораммыт. Бүгүн Чурапчыга дьон-сэргэ сынньанар, бэйэтин эт-хаан өттүнэн чэбдигирдэр условияларын тэрийиигэ үрдээх күүскэ үлэни-хамнаһы ыыппытым диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон билигин бу министерство үлэтигэр киирэрэ булаха быйыл биһиэхэ волонтер ыла дии. Бу волонтер ылбыт оттон кэрчиктэр түмүктэнэн үгүс элбэх тэрээһиннэр ыытылыннар. Бу туһунан. Оттон быйылгы сыл бу добровольство волонтер сыла биллэриллэн биһи республикатыгар үрдэ элбэх үтүмнээх үлэ хамнас барда диэн. Онно булан оттон биир саамай оттон бэлиэтээн этиэхпин баҕарар акциябыт бу республика добра диэн. Бу акция үрдээх киэҥник уонна бүттүүн республика өттүнэн барытынан ыытылынна диэн. Холобура манна бу өлбөх оҕолоох ыалларга, аҥардас соҕотох олоро кырдьаҕастарга, маны таһынан инбэлииттэргэ, кыаммат ыалларга тэрилтэлэринэн буоллун, биирдиилээн киһинэн буоллун, бу акция үрдэ үчүгэйдик ыытыллан күн бүгүҥҥэ дылы улахан көмөлөр бара тураллар диэн. Уонна биһи Сахабыт Республикатыгар бу волонтер сылынан хибээстээн, тон барыта ыччаттар эрэ волонтердар буолуохтаахтар диэн буолбатах. Манна буоллаана серебряный волонтер диэн именно эмиэ ыҥырыы таһараннар бу биоһуннарыттан үһэ аһаастаах биһиги эдьиийдэрбит, убайдарбыт үрдээх күүскэ ылынаннар бэйэлэрин үлэлэрин хамнастарын хаалаан эрэллэр. Кинилэр уопсайа алта направлениенан үлэлииллэр. Ол эбэтэр спортивнай мероприятиелар буолна, культурнай буоллун, бу патриотизм, патриотическое воспитание түтүөр буоллун, образование түтүөр буоллун, общественность уонна экология түтүөр буоллун бу ити алта направлениены тутуһаннар бүгүн үлэлэрин үрдэ сүрдэ хаалаатылар диэн. Онон быйыл волонтер сылыгар биһиги ыччаттарбыт улахан аан дойдутааҕы мероприятиеларга кыттарга олус үчүгэйдик киирдилэр диэн. Ол курдук бу ыытыллан ааспыт аан дойду футболга чемпионатыгар биһиги Хүббэт үөт волонтербут диэн онно кыттыыны ылла. Маны таһынан буоллаҕына бу интеллектуальнай оонньуулар ыытыллыбыттара биһиги республикабытыгар аан маҥнайгытын онно 205 волонтер бу араас дойдуттан омук сириттэн кэлбит оҕолору кытта үрдээччи үлэни хамнаһы ыыттылар. Күн бүгүҥҥэ да бу чемпионат России боксаҕа ыытыллыбыт онно үчүгэй баайта волонтердаатылар хэттон оҕо. Уонна буоллаҕына дьэ бу буолаары турар хүрбэ хүрбэ киттэн хүрбэ алта чыылаадыры мас тардыытыгар биһи эмиэ хэттон ыччаппыт эмиэ бу кэлбит түрдөн икки дойдуттан кэлбит дьону сэргэни кытта дьэ Саха сирин культуратын, традицияларын уонна уоссай күннээҕи дьылынан үлэлэрин-хамнастарын ыытыахтара диэн. Онон волонтер үлэтэ оттон бу сылынан эрэ тохтоон хаалбат, өссө киэҥник күүскэ хайдан иннибитигэр үрдэ элбэх сыалла-соруктар тураллар. Холобура, биһиги билигин иннибитигэр улахан Дети Азиябыт турар. Ол онно эмиэ бу биһи волонтердарбыт ханна да буолланнар, химби бартыгар сылдьаннар кыттыны ылыахтара диэн бүгүн баҕа Оннуттан олоххо туох саҥа проекттар киириэхтэрэ баһаалысыбыт уонна кылгастык кэпсээрэ. Олоххо олоттон билигин биһиги министерствебит уруккута дьиэ кэргэн уонна демография политиката баар буоллаҕына бу политика полномочияларын үлэ уонна социальнай сайдыы министерствотигэр бэриллэн турар. Ол онтуор былаана биһиэхэ бу общественноһы кытта үлэлэһии диэн. Социальная коммуникация диэн хаҥа полномочияны биэрдилэр. Ол эбэтэ была манна биһиги социально ориентированные некоммерческие организации, вот общественные организациялар кытта үрдээх ыксатык уонна үлэни-хамнаһы ыытыахтаахпыт. Онно булаттан биһи түбүтүнэн аҥардас грантовай уонна субсидия эрэ үп-харчы эрэ биэриитин буолбатах сыалан биһиги общественность уонна политиканы ыытар министерство буоларбыт быһыытынан уопсай дьон-сэргэ туруктаах тупсаҕай булууларыгар биһи улахан күүс-көмө үлэни ыытыахтаахпыт диэн. Онно булата биһи бу проектарбытыгар көрүүлэрбитигэр булан бастатан турантан биһи ыччат министерствота буоларбыт быһыытынан ыччат үлэлээх буолуутугар уонна ыччат бу нуччалыыта туох диэн профессиональная навигация диэн уол киэнигэр былаана улахан болҕомтону ууруохпут кинилэр именно кадр булан тахыыларыгар уонна булана бу общественная организациялар бытыа былаана бэйэм бытыа сириттэн кэлбит киһи буоларын быһыытынан улуустарга улахан болҕомтону уураммын эдэр ыччат тэриллиилэригэр уонна тоҥ сыала уопсай тэриллигэ улахан үлэни хамнаһыт. Сөп. Степан Анатольевич кэлин ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтал буолуохтун, ылсыбытын сыалын-соругун барыта туоларыгар баҕарабын.